الحديث الثاني والثلاثون. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ القرآن فقد استدرج النبوة بين جنبيه، غير أنه لا يوحى إليه. Barang siapa yang membaca emman akan Al-Qur'an, فقد استدرج النبوة, maka sungguh mengangkat Al-Qur'an, la, la, la. Maka sungguh naik man menjadikan tangga akan pangkat kenabian. بين جنبيه, di antara dua sisinya man. غير أنه, hale selain sesungguhnya man, لا يوحى إليه, yaitu tidak diwahyukan إليه atas man. Ini, apa namanya, ya? فقد استدرج النبوة, ya. Maka sungguh naik apa kenabian, artinya menjadi istadraja ini masuk ini, ya. Menjadi masuk apa kenabian بين جنبيه, di antara dua sisinya man. Dua sisi maksudnya ke dalam dirinya. Jadi, bukan an-nubuwatah itu, an-nubuwwatuh. Maka sungguh istadraja masuk, menjadi masuk apa kenabian بين جنبيه, di antara dua sisinya man. غير أنه لا يوحى إليه. Hale sesungguhnya man, yaitu tidak diwahyukan kepada man. Tidak diwahyukan siapa? Al-Qur'an إليه kepada man. لا ينبغي لصاحب القرآن, tak pantas bagi sahibil Qur'an, أن يحد, apa harus berbuat kasar. Makna asalnya tajam. Ya man, beserta orang حد yang berbuat kasar man. ولا يجهل, dan tidak boleh berbuat bodoh man. مع من جهل, beserta orang yang bodoh ya man. وفي جوفه كلام الله, dan yaitu di dalam dirinya man atau hatinya man adapun kalam Allah. رواه الحاكم. Jadi, yang dimaksud di sini nanti mungkin diterangkan di bawah, orang yang قرأ القرآن, maka sungguh sifat kenabian itu ada di dalam dirinya. Yang قرأ yang bagaimana? Ini sebenarnya banyak sudah di taklik sebelum ini. قرأ maknanya hafid Al-Quran, paham Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, menyampaikan Al-Quran kepada orang lain. Jelas itu. Masuk kepada hadis Nabi صلى الله عليه وسلم, "علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل." Sudah selesai. Jadi, قرأ di sini yang seperti itu. Kalau tidak seperti itu, ya, di bawahnya lah. Tapi di bawahnya kan kita di bawah, kita cuman membaca saja, ta' ngartè ka artèna, ta' ngartè napa nyamana ka maknana. Tapi kan membaca, iman kepada Al-Quran. Kita iman bahwa Al-Quran kalamullah. Sudah. Kita menjadi pengikut. Pengikut itu bagus. Bagus. Lebih baik jadi pengikut kebaikan daripada jadi kepala kejahatan. Dhâddhi, ta' nèng apa-apa, dhâddhi ketua, ketua malolo, pas dhâddhi ketuan kejahatan, bahaya. Kita berantai, kata ulama itu, kita ini tahta, yakni, ini salasilin nubuwah. Di ujung-ujung, fi taraf salasilin nubuwah. Ada di ujung-ujung rantai kenabian. Artinya, bukan nabi kita, tapi pengikut. Kita neggu' kabbhi. Jadi, orang yang di dalam dirinya ada Al-Quran, ada ilmu, ndak pantaslah melakukan hal-hal yang dilakukan orang umum. Jadi, napa nyamana ghi', napa pèca' nyamana toju', anu, napa nyamana? Toju' neng è tempat sè ta' saè. Kata Sidina Ali bagaimana? Hadis apa ya? Apa Sidina Ali? "Ittaqu mawadhi'at tuham." Takutlah kalian akan tempat-tempat tuhmah. Kalau kamu itu duduk di diskotik umpamanya, akan dinilai, "Ah, nginom kèro." Jangan, walaupun ndak minum. Jadi alasan, "Saya dakwah kok ke sana," bâdâ hasil apa enjâ'? Dhâggi' tadâ' hasil lah. Dhâggi' ghun ta' noro'. Kalau wala yajhala ma'a man jahil, jangan berbuat suatu yang sifat bodoh. Seperti halnya orang-orang yang memang tidak dekat sama sekali dengan Al-Quran. Artinya, jaga Al-Qurannya itu, kemanin Al-Qurannya itu, rawat Al-Qurannya itu, karena itu amanah dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawahul Hakim wa sahhahah, dan mensahihkan Hakim kepada hadis di dalam Mustadrak. Wa kadzalika rawahul Baihaqi fi Syu'ab, dan yaitu seperti riwayat Hakim meriwayatkan, dan seperti riwayat Hakim meriwayatkan akan hadis siapa yang Baihaqi dalam kitab Syu'ab. Wa fihi, dan di dalam kitab Syu'ab, aidan, an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma mauqufan, hal mauquf di dalam Syu'ab itu mauquf kepada Abdullah bin Amr. "Man qara'al Qur'an faka'annama istadrajatin nubuwwatu baina jambaihi." Lah, ini jadi tafsir ini. Barang siapa membaca man akan Quran, maka seakan-akan masuk apa kenabian di antara dua sisinya man. Illa annahu la yuha ilaih. Kecuali sungguhnya man yaitu tidak diwahyukan Al-Quran ilaihi kepada man. Wa man u'tiyal Qur'an fa dhanna anna ahadan u'tiya mimma u'tiya faqad haqqara ma 'azzamallah wa 'azzama ma haqqarallah. Wa man u'tiya, dan barang siapa yang diberikan man akan Al-Quran, fa dhanna, maka menyangka atau mengira man anna ahadan akan sungguhnya seseorang yu'ta, u'tiya, yaitu diberikan ya ahad, mimma, dari perkara yang diberikan ya ahad, faqad haqqara ma 'azzamallah, maka sungguh menghinakan man akan perkara yang mengagungkan siapa Allah, wa 'azzama ma haqqarallah, dan mengagungkan man akan perkara yang menghinakan siapa Allah. Artinya apa? Orang yang sudah diberi karunia hafal Al-Quran, kemudian dia masih mengira bahwa dunia itu lebih mulia di matanya daripada Al-Qurannya itu, ini sungguh telah mengagungkan yang dihinakan Allah dan menghinakan yang diagungkan Allah buat dirinya. Kita yang tidak hafal Al-Quran wajib menghormat orang yang hafal Al-Quran atau yang memang membumikan Al-Quran, mengamalkan dan menyampaikan Al-Quran kepada orang lain. Dan kita harus mendukung mereka bahwa karunia yang telah diberikan Allah kepada mereka itu adalah sebaik-baik dan semulia-mulianya karunia. Tidak bisa dibandingkan dengan, artinya sè sakèngnga, tanggi sè sakèngnga. Bâdâ kèyaè alèm. Kèyaè alèm. Paèntara ka, entara noro' napa nyamana? Cè' kèng ghun karna cè' napa nyamana? Cè' ta' andi'na umpamana. Pas ètèngghâl madrasana, ètèngghâl pangajiânna, entar abisnis. Mon bisa, kita-kita jangan bolehkan. Ampon, Kèyaè, toju' sampèyan. Kaulâ andi' kawâjibhân nèka-nèka. Andhi' sampèyan andi' èlmo, di dalam diri sampèyan itu ada ilmu. Tèngghâl torè nyarè kanto, torè bhânto, bhânto. Torè sokongan, torè anu. Kalau ada, ghulâ ngoca' sanèka karena ghulâ ta' bhuto, alhamdulillah. Thank you, Lè'. Ghulâ berani ngoca' sanèka, mator sanèka karena ghulâ alhamdulillah kaparèng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala masalah dhâ'ârân. Mon pas bâdâ orèng alèm, andi' masjid è compo'na. Pas èdina'a masjidda, na'-kana' ngajhina bânnya', pas èdina'a na'-kana' ngajhina. Gara-gara entara ka nyarèya kasap, napa nyamana kèng ghun karena tatangghâ la soghi kabbhi. Sè ghi-soghi wajib nolongè ghânèka. Torè napa? Torè dhin ghulâ ano, kè. Ghulâ napa tana ghulâ kalako sampèyan, ghulâ berri' saanon, mon bânnya' tanan la. Berri' sakadâr, otabâ torè alakoè toko ghulâ sampèyan. Kèng jhâ' dina langghâr sampèyan. Jhâ' dina masjidda sampèyan, jhâ' dina madrasana sampèyan. Wajib hukumnya itu masyarakat seperti itu. Wajib. Torè enten, ta' napa. Otabâ mokka' bârung torè modalla dâri ghulâ sampèyan. Jhâ' tèngghâl ghânèka. Jhâ' tèngghâl amanah dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran yang sudah ada dalam hati dan diri sampean itu lebih baik daripada dunia wa ma fiha. Harus ada yang berani begitu. Kita orang-orang yang selain ini, yang lain wajib membantu itu. Mon ghi' bisa usaha sanèka. Wajib membantu. Ghulâ tako' model nga' ghânèka. Karena ghulâ, karena mungkin ta' ghi, ghulâ èkoca' ustad kan. Tapi karena alhamdulillah ghulâ ta' bhuto, ghulâ bângal ngoca'. Artinya pas orèng, "Oh, no," enten alhamdulillah, ghulâ ta' saberri' ghânèka, ta' saberri'. Ta' ghi, Bâji. Eng tako', nganèka tako'. Ghulâ terus terang, manabi abhâreng ca-kanca, ca-kanca soghi, ca-kanca andi' masjid ta' marè, madrasah ta' marè. Ghulâ ngoca'an la, Kar. "Sè, bhântor yâ masjidda. Arèya korang apa masjid, Bang, kè? Korang ghenteng, bhânto, kè, bhânto, kè, bhânto." Ghulâ sompa kadhâng, wallahi ghulâ mator sanèka, Sè, karena ghulâ ta' bhuto ka sampèyan. Èkomen ghulâ, Pak. Kodhu bâdâ con-locona kodhu, ca-kanca nèka. Èngghi. Ghulâ mator, ghulâ ngaènè alhamdulillah karena ghulâ ta' bhuto ka sombhângnga sampèyan, pas nèka pon ghulâ. Tangghilè. Kodhu bâdâ sè dul-hudul nga' ghânèka. Èngghi bhânto sakanca'an nèka, èbhântoaghi ka'emma polè, nèka korang keramik, nèka korang ghenteng, nèka korang napa nyamana, adâ' mikrofonna, tadâ'. Bhânto, bhânto, bhânto. Ghulâ bângal ghulâ nga' ghânèka. Dina makèna. Tapè ca-kanca kadhâng mon sè anu, mon sè kèyaè, mon bâdâ ghulâ teng pana pol-kompol nga' ghânèka. Jhâ' wasi anu. Dârâ nyaman apa enjâ'? Nyaman. Nyaman. Bukan anu, bukan sombong, tapi a'udzubillah minat takabbur, kan. Ya, sebab cobaan hamba, cobaan kabulâ manossa sè sombong. Cè' kodhu bâdâ sanèka. Dan kita harus berusaha membersihkan hati dulu sebelum mengatakan seperti itu. Mon ta' bersè, ta' metto bhunten. Karena pas terro kè abâ' ka dhi'-andhi'in. Ka dhi'-andhi'in kanca sè soghi, naudzubillah. Pas terro kè. Ketika terro, kaulâ ri'-bâri'in ka Jhâbâ Tengnga, ri'-bâri'in, "Mar mellè apa, mon, kè?" Can kanca kaulâ. "Mellè apa?" "Ai, mellè apa?" "Iyâ, engko' ta' bhuto jiyâ, engko' abhânto bâ'ân pola engko' lagghu' bân maso' sowarghâ, engko' èsarè bân bâ'ân. Bâ'ân ngaterraghi pèssè, engko' sè dhâddhi jhâlân. Engko' ghâbây ghâlâdhâk bân bâ'ân ta' arapa, jâ." Nah, pala kèyaè ro maso' anu, maso' sowarghâ kadhâng, engko' bân bâ'ân èsarè. Mellèaghi napa? Ayo, mellè anu, mellè sarong, mellè, nah, nah, nah. Mellè ta' putus polè dâ' budina ghi. Jadi ghulâ sè, wah, anu. Ghulâ pernah ètabâri. Mara kè, bân mon mellè anu kè, mon mellèya mè' bâdâ tana sè èbelliyâ. La, la. Bengko tempadhâ bâdâ santrè ghi' tadâ', engko' ta' bhuto ghi'. Tanggi. Ghulâ bâ mellèya ngangghuy pèssèna orèng, mon cè' ta' andi' santrè, Pak. Dhusa ghulâ, Pak. Tanggi, Pak. Nah, kecuali santrè la tabuwâ, umpamana ya di bârâ' bâdâ tana. Mungkin. Wa' bâdâ, kèng santrè ta' mendhâ. Mon ghi' santrè sakonè', tempadhâ bâdâ paghi' hajat ghu'-lagghu' la. Padâ ta' tao ghu'-lagghu'. Lagi ghâbây karena alhamdulillah, tahaddus bin ni'mah, karena pèssèna, pèssèna dhibi'. Ta' parcajâ orèng ghulâ bângon ngakèrè èsoghu bhântowan. Tanya ka Jailani, kon ghulâ. Dari kaca tanya ka Jailani, ghulâ ta' roh-noroh ini. Walakin, tapi, walaysa yanbaghi li hamilil Qur'an, dan tiada yanbaghi, yaitu pantas bagi hamilil Qur'an, ay yahidda fi man yahid. Apa harus berbuat kasar ya hamilul Qur'an, fi man, di dalam orang yang kasar man. Artinya, baina man yahid, wala yajhala fi man yajhal. Dan tidak boleh bertindak bodoh ya hamilul Qur'an di dalam orang yang bodoh man. Walakin liya'iffa, hendaknya memaafkan man. Wal yasfah, dan hendaknya sama membuka tangan ya, apa, membuka hati, artinya memaafkan man, li haqqil Qur'an, karena haknya Al-Qur'an. Mon dhâddhi olama nèka jhâ' theng-mathètheng sajân dhibi'. Artinya, dâ' remma ta' nyapora ko' dhunnya akhèrat. Enga' apa dhusana orèng sè sala ka bâ'ân jârèya? Oh, polana ta' noro' bâ'ân mèlè nomer tong. Pas ta' rida èlmona bâ'ân, inna lillahi wa inna, la yanbaghi hadza. Jangan sampai kiai itu pas ngoca' napa nyaman. Engko' satèya mèlè Prabowo. Sapa-sapa sè ta' mèlè Prabowo tang santrè, engko' ta' rida èlmo. Èman ka èlmona dhibi'. Èman, marè ngajhâr bâng-buwâng. Allah, rèng nga' nèka kana. Naudzubillah, pon. Osa kèbâ ka rumah sakit jiwa orèng nga' nèka. Osa kèbâ ka rumah sakit jiwa. Ta' kèngèng. Ta' èman ka abâ'na dhibi' nga' orèng nga' ghânèka. Prabowo, Prabowo, kentel-sentelan bân Pak Jokowi. Astagfirullahaladzim, bâ'-abâ'ân ghi' ta' ambu sè amoso. Aduh. Li haqqil Qur'an. Awas, kamu itu kiai, kamu itu ulama. Jangan menjadi contoh permusuhan, figur permusuhan. Jadilah, ya, contoh perdamaian. Allah. Wa fihi an Raja Al-Ghunawi radhiyallahu anhu marfu'an. Di dalam Syu'ab masih ya. Man a'tahu Allah, ini berarti marfu', tadi mauquf kepada sahabat, ini marfu' kepada Nabi. Berarti qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man a'tahu Allah hifdha kitabih." Barang siapa yang memberikan kepada man siapa Allah akan menghafalkan kitabnya Allah, lau dhanna, jika mengira man anna ahadan akan sungguhnya seorang utiya yaitu diberikan ahad afdhala akan yang lebih afdal mimma dari perkara utiya yang diberikan ya man, faqad ghamata a'dhaman ni'am, maka sungguh, ghamata, apa namanya, menganggap hina man akan paling besarnya nikmat-nikmat. Kenapa menganggap hina? Oh, itu ada hadis begini, "Al-kibru atau at-takabburu batrul haq wa ghamtun nas." Adapun takabbur, takabbur itu apa? Batrul haq, menolak kebenaran, wa ghamtun nas, dan menghinakan orang lain. Ini dia. Jadi, faqad ghamata a'dhaman ni'am. Jangan sampai. Nah, ini Quran. Kamu ustaz, kamu kiai, di dalam dirimu ada Quran, di dalam dirimu ada ilmu. Jangan sampai kamu itu diperbudak yang lain, sehingga kamu lupa akan kemuliaan, paling agungnya perkara yang telah diberikan oleh Allah kepada kamu. Wa fihi, dan di dalam Syu'ab, anil Hasan radhiyallahu anhu qal. Syu'ab malolo. Soalla Syu'ab nèka bur-lebur neguna nèka. Syu'abul Iman, bellung jilid. Jadi, Saya beli nggak sengaja. Neng mellè neng Usama, Lè'. Neng Usama. Kitab Musta'mal. Ya, si Syu'abul Iman, si beli, si. Modâ mara. Berapa? 100 riyal, tapi ta' dâpa'. Bellung jilid. Iyalah, beddhâin, beddhâin. Ku anu, subhanallah, ngara bân Ghustè Allah sè anu. Dâpa' kanto paghi nèka sè palèng bânnya' bân ghulâ anu. Èbâca lebur. Lebur, lebur. Cè' orèng Syafi'i, Imam Baihaqi nèka. Radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man akhadha thulutsal Qur'an," barang siapa yang mengambil man akan sepertiga Al-Qur'an, wa amila bih, dan mengamalkan man akan thulutsal Qur'an, faqad akhadha amra thulutsin nubuwah, maka sungguh mengambil man akan perkaranya sepertiga kenabian, wa man akhadha nisfal Qur'an, dan barang siapa yang mengambil man akan separuh Al-Qur'an, maka sungguh mengambil man amra nisfin nubuwah. Faqad akhadha amra nisfin nubuwah, akan perkaranya separuh kenabian, wa man akhadhal Qur'ana kullah, dan barang siapa yang mengambil man akan Qur'an, kullahu, semuanya Al-Qur'an, fa amila bih, maka mengamalkan man bihi dengan ya kullah. Faqad akhadhan nubuwata kullaha, maka sungguh mengambil man akan kenabian kullaha, semuanya an-nubuwah. Qala al-Baihaqi rahimahullah, wa yuhtamalu, wa yahtamilu an yakuna ma'na, dan ihtimal, dan mungkin apa harus ada apa maknanya utiyan nubuwah, ay jama'a fi sadrihi, nèka maknana lagi. Artinya mengumpulkan man fi sadrihi. Oh. Ya, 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 ya. Fi sadrihi, di dalam dirinya man, ma akan perkara unzila yang diturunkan ma atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ghaira annahu alaihi sungguhnya ma, alaihi selain sungguhnya man la yuha ilaihi fih, yaitu tidak diwahyukan ilaihi kepada man fi ilmi Al-Qur'an, intaha. Jadi matan hadis, faqad istadrajan nubuwata, ini ndak usah di apa namanya ya, tak usah obah lagi. Maka sungguh istadraja mengumpulkan man, hah? Fa'ilnya man, an-nubuwata, akan kenabian. Lah, baina jambaihi. Istadraja ngamri maso' lagi. Artinya jamaah, subhanallah. Ta' sempat motola'a nga' nèka mangkè sè nolès. Tèdung malolo. Saking motola'a ta' sala ghellâ'. Ndak, jangan dirubah, jangan dirubah itu. Yang sabit. Pagun. Ghaira annahu la yuha ilaihi fi, intaha. Wa qala Muhyiddin bin Arabi. Asy-Syaikhul Akbar. Wa qala Muhyiddin bin Arabi rahimahullah ta'ala, taqulu at-ta'ifah. Berkata siapa? At-ta'ifah. At-ta'ifah minas sufiyah. La ya'rifullaha illallah. Tidak kenal kepada Allah kecuali siapa Allah. Artinya, haqiqatil ma'rifah. Haqiqatil ma'rifah. Ta' kèra onèng ka dzat Ghustè Allah, sebetul-betul onèng kecuali Allah. Hatta Nabi, hatta Nabi. Tapi kan al-arif billah èngghi, tapi tidak kul. Tidak secara keseluruhan. Cè' Tuhan, dimma Tuhan? Ghustè Allah. Dimma makhluk, dimma Ghustè Allah? Pas engko' tao ka semua dzatnya Allah. La, la, la. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengajarkan seperti itu. Al-arif billah, orang kenal kepada Allah, artinya orang yang sangat dekat kepada Allah, kenal dengan Allah karena sering napa nyamana ator-catoran bân Ghustè Allah atau munajat Ghustè Allah sehingga dicintai oleh Allah. Tapi, yani, ya'rifullaha, yani, haqiqatal ma'rifah wa kullal ma'rifah, syai' ma yumkin. Allah lebih besar daripada pengetahuan kita semua. La ya'rifullaha illallah, wa lan nabiyya illan nabi. Dan tidak kenal kepada nabi kecuali nabi. Wa lal waliyya illa waliyyun mitsluh. La ya'riful wali illal wali. Dan tidak kenal kepada wali kecuali orang wali, kecuali yang umpamanya wali. Fa innan nabiyya dzu ainin maftuhatin li musyahadatin nubuwah, maka sungguhnya nabi yaitu dzu ainin, yaitu yang punya pandangan, maftuhatin, yang punya mata yang terbuka, li musyahadatin nubuwah, akan menyaksikan kenabian, wal waliyyu dzu ainin maftuhatin li musyahadatil wilayah. Adapun orang wali yaitu orang yang punya mata maftuhatin yang dibuka li musyahadatil wilayah untuk menyaksikan kewalian, dzu ainin umya li musyahadatin nubuwah, yang punya mata yang buta li musyahadatin nubuwah untuk menyaksikan kenabian, fa innaha min khalfih, maka sungguhnya an-nubuwah yaitu dari belakangnya ya wali. Maka fahuwa fiha ka hafizil Qur'an. Li'annahu man hafizal Qur'an faqad adrajatin nubuwah baina jambaihi. Fahuwa, maka adapun ya wali, fiha, di dalam nubuwah, ka hafizil Qur'an, yaitu seperti orang yang menghafal Al-Qur'an. Li'annahu man hafizal Qur'an, karena sungguhnya perkara man hafizal Qur'an, barang siapa yang hafal man akan Al-Qur'an, yang menjaga, ya, hafal dan mengamalkan. Faqad adrajatin nubuwwatu baina jambaihi. Maka sungguh masuk apa kenabian, ini ndak bisa dianu, dimaknakan istadraja ini. Karena nggak bisa ke man di sini sudah. Maka sungguh masuk apa kenabian baina jambaihi, di antara kedua sisinya man. Di antara kedua sisinya man. Walam yaqul fi sadrih. Dan tidak berkata Nabi akan lafaz fi sadrih. Baina jambaihi. Tidak mengatakan fi sadrih. Wala baina ainaihi, dan tidak berkata Nabi akan lafaz baina ainaihi, di antara dua matanya. Wala, dan tidak fi qalbih, karena di sini kenabian. Dan tidak berkata akan lafaz fi qalbih. Fa inna tilka rutbatun nabi, maka sesungguhnya itu fi sadrih, yaitu pangkatnya Nabi, la rutbatal wali, bukan pangkatnya wali. Wa ainal iktisab minat takhsis, dan di mana al-iktisab, maqam berusaha, minat takhsis, daripada maqam spesial. Nabi dispesialkan oleh Allah. Bahkan tak ngaji sekalipun dia dapat ilmu, dapat bimbingan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ummi. Tapi ilmunya di atas semua ilmu makhluk. Kalau wali, dari sini ulama mengatakan, "Al-wilayatu qad takunu muktasabah." Dhâddhi orèng wali rè bisa èsarè. Bân terro dhâddhi orèng wali, awirid, asholat, ngajhi, jâgâ atèna, bisa. Yang qaul ba'dul ulama begitu. Jadi kita punya, apa namanya, punya kesempatan jadi orang wali. Bisa, bisa, bisa. Ya, makanya ta' enga' Syekh Abdul Qadir Jailani. Wali kampong kan bisa, wali 40 taon kan. Wali 40 taon. Subhanallah. Wallahi kampong itu banyak bâdâ rèng wali. Ya, setiap satu desa pasti ada walinya. Kita ndak tahu siapa. Kadang orèng tani, orèng sè ta' ngakan kecuali kasap dhibi', ajâgâ atèna. Kadang ghun ngajhi, mungkin wali. Mungkin wali. Dia punya bisnis kecil-kecilan, toko telor, napa. Orèng ta' rok-morok, yang ghun la ngajhi Qur'an. Wallah, qad yakunu waliyan. Mungkin jadi orang wali dia. Ghulâ kan matoran, ghulâ nèka orèng rosak. Orèng rosak kok sekejap, sekasa. Jadi saya sangat menghormati orang-orang yang, apa namanya, èsa-dhisa, sè rok-morok Qur'an, sè lakar, masya Allah, qanaah kalabân kaodi'na. Itu harus didukung. Mon bâdâ orèng sè, anu, sè ghi' nga' ghânèka dukung. Cocok, cocok. Cocok, mon Baju Bahrul nyocok. Terus lanjut. Bagus, bagus. Engko' adukung bân, Cong. Ayo, Cong. Anu, engko' senneng ka bân. Èdu'aaghin bân engko' bân. Aghun bân teristiqomah, morok na'-kana' jârèya. Nah, ada qad yakunu waliyan. Ghulâ tao nè, la du'a padâ usaha. Bisnis, bisnis nèka kabbhi. Mamèso padâ mènter. Padâ mènter bânnè pèso. Tapè mon neng kanto enten todus. Neng luar padâ. Fannubuwatu ikhtisas. Allah. Maka adapun kenabian yaitu khususiyah, apa, spesial minallah, dari Allah. Yakhtassu biha man yasha' min ibadih. Yang mengkhususkan Allah dengan nubuwah akan orang yang berkehendak Allah dari min ibadi, sebagian dari hamba-hambanya Allah. Wa qad aghlaqa dzalikal baba, dan sungguh mengunci Allah akan itu pintu. Pintu apa? Baban nubuwah. Wa khatama bi Rasulillah, dan mengakhiri Allah dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya, gitu ya. Wal wilayatu muktasabah. Kesempatan-kesempatan ini. Adapun kewalian, yaitu bisa diusahakan ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Wallah, nè'-binè' bisa wali nè'-binè'. Nè'-binè' bisa wali. Bânnya' orèng wali nè'-binè'. Masya Allah. Nè'-binè' bisa wali, bisa. Masya Allah. Ghulâ tarèng bâdâ kèyaè ka compo'. Syekh, èngghi, ngghi. Saya lihat panjenengan itu peduli perempuan. Oh, èngghi. Peduli perempuan, kèng ghun peduli, anu, Kèyaè, bânnè, Pak, peduli sè nè'-bânnè'. Akhirnya, enten, enten ghulâ ta' aghâjâ', jan. Rèng aghâjâ' biyasa, gitu. Ta' aghâjâ' ghulâ, kèya, jan. Terros napa? Coba panjenengan mengumpulkan cerita perempuan Indonesia sè lakar wali-wali. Aku bhungo ngompollaghina orèng wali sè bâdâ è dâlem kètab, jan tanggi. Neng kètab kan nokèl ghun ghulâ. Kètab bâdâ kabbhi. A'lamun Nisa, sarè sè li-wali sapa? Ya, sabâ, sabâ. Nyarè 1000 orèng wali bisa ghulâ dâri kètab. Tapè coba sampèyan ngompollaghi carètana nè'-binè' sè wali neng Indonesia. Nyarè 40 tong. Osa nerbang ghulâ ka Kalimantan. Tanggi. Osa nerbang ghulâ ka Lombok. Sèra sè terkenal wali nè'-binè'. Osa terbang ghulâ ka Jakarta. Aku menghabiskan berapa tahun gini. Èngghi, tapè bânnya', Pak. Kemudian dan ghulâ ta' napa ghulâ èrekam nih, kan. So, seandainya selain saya bisa mengumpulkan, saya senang. Dan ghulâ pas, "Duh, kok coba ngompollaghina carètana nè'-binè' wali sa-Madhurâ." Sè bisa ghi' èkompollaghi. Dhâddhi, Kè Kholil, Syekhona Kholil, sudah ada. Kè pendiri anu, sudah ada. Coba nè'-binè'. Ada apa di balik berdirinya Pondok Pesantren Annuqayah, misalkan? Sèra kènè' pemeran di balik layar daripada kaum perempuan. Sellè' ghânèka. Kèdingngaghi carètana, tolès. Malè nè'-binè' andi' figur. Lagi. Nè'-binè' andi' figur. Contoh misalkan, ghulâ ngèding bahwa Nyi Kara sè anyama Nyi Ahmad Dahlan nèka. Bân malem nèka, ca'èpon. Serrèng ghulâ nyampèyaghi nèka. Bân malem nèka, sebelum subuh, sebelum subuh. Cè' mangkèna pon alaik nèka. Pon tarhim. Nèka, pottrana nèka ca'èpon laèn kamarra. Kètowan Makmum, Kètowan Hammad, Kètowan Muhammad, kabbhi sè kè'-lakè' nèka. Nèka mar-kamar laèn, bân pondhuk, pondhuk. Nèka sebelumnya subuh. Sebelum adzan subuh, di depan pintu putranya itu sudah ada kopi. Sudah ada kopi. Dhâddhi èpatangè na'-kana'. Aduh, ya Allah. Ma' ta' wali nga' gini. Berarti mon sebelum subuh kopi pon bâdâ, berarti ma' nyaèn la. La marè ngala' wudu bân marè abhâjâng, napa gini ka pon. Jadi, al-wilayah muktasabah ila yaumil qiyamah. Faman ta'ammala fi tahsiliha, maka barang siapa yang berusaha man di dalam mendapatkan wilayah, hasalat lahu, maka hasil ya wilayah bagi man. Wa ta'ammul fi tahsiliha ikhtisasun minallah. Adapun berusaha di dalam menghasilkan wilayah, yaitu khususiyah dari Allah, yakhtassu bi rahmatihi man yasha, yang mengkhususkan Allah dengan rahmatnya Allah akan orang yang berkehendak Allah. Mari berusaha, kan beliau. Mari berusaha jadi orang wali. Tapi usaha itu juga merupakan karunia. Berat main. Artèna jhât la èberri' jhâlân bân Ghustè Allah sè dhâddhi rèng wali. La, neng azal, neng jhâman azal bâdâ sè wali rowa, rowa, rowa. Tapi, ketika kita sudah tahu bahwa al-wilayah itu inayah min Allah, pemberian dari Allah, dari zaman azal, apa kita tidak boleh berusaha? Kodhu berusaha. Kodhu berusaha. Sampai di mana kemampuan kita itu? Qala ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Sungguhnya kamu yaitu tidak bisa memberi hidayah kamu, man akan orang ahbabta yang cinta kamu. Walakin, tapinya Allah, lakinnallaha yahdi, yaitu memberi hidayah Allah akan orang yang berkehendak Allah. Kama qala ta'ala, "Nahdi bihi man nasya' min ibad-," nuhdi, nahdi, nuhdi. Nuhdi, memberi hidayah aku, bihi dengan Al-Qur'an, man akan orang, nasya'u yang berkehendak aku, min ibadina sebagian daripada hamba-hambaku. Fa binurin nubuwah, maka dengan cahaya kenabian, tuktasabul wilayah, didapatkan apa wilayah. Apa artinya di situ? Tidak mungkin ada orang wali yang tidak mengikuti sunnah. Tidak mungkin. Karena al-wilayah muktasabah binurin nubuwah. Pas ta' endâ' ka sunnah tanpa ngoca' wali. Sènga' mè' wali bâdâ duwâ' la. Waliyullah bân waliyus syaitan. Fal auliya hum wulatul haq ala ibadih. Maka adapun para wali hum ya auliya wulatul haq, yaitu wulatul haq. Yani, apa namanya ya? Wula ini bermakna khalifah. Penggantinya Allah. Ya, orang-orang yang ditugaskan Allah ala ibadih, atas hamba-hambanya al-haq. Wal khawas minhum al-akabir. Adapun orang-orang khusus minhum dari aulia, yaitu al-akabir. Orang-orang besar. Al-abdal, wan nujaba, wal aqtab. Bâri' bâdâ kiai. Pandhu-pandhu teppan tahlil juwara. Bâdâ adhâbu ka dhân kaulâ. Syekh, coba anu, aghâbây buku khusus keterangan cem-macemma wali. Ta' osa ghulâ nah, pas bâca dhibi' bâdâ kètab kassa'. Du'umna wali, bâdâ wali ghaus, bâdâ wali aqtab, wali anjab, wali abdal. Bâdâ, konè ka compo' jâ. Si bilâ sè lako, sè lako anga' gini jâ bâdâ kètab, soro bâca dhibi'. Karangna Ibnu Abidin, Asy-Syaikh Al-Imam Ibnu Abidin. Yuqalu lahum rusulun wa anbiya. Allah, bahaya nèka, bahaya nèka. Pembahasan. Wal khawas minhum, adapun orang-orang khusus daripada aulia, al-akabir, yaitu orang-orang besar. Dari anu, napa nyamana? Wali, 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 wali. Pas sè jâ-rajâ dâ' remma. Yuqalu lahum, dikatakan bagi akabir apa rusul wa anbiya. Banyak-banyak utusan dan banyak-banyak nabi. Artinya, nabiyyu hadzihil ummah istilana ghânèka, istilah nèka ghun orèng walina. Dhâddhi, misalkan kutub, rusul, ay warathatur rusul. Anbiya, ay warathatul anbiya. Khalas. Dhâddhi, arwa, arwa, arwa. Nabiyyu zamanihi. Tadâ' non polana. Kèng ghun diistilahkan yuqalu lahum. Artinya, katowana ummat ghânèka, ghi ghânèka pon. Wa man nazala anhum baqiya alaihi ismul wilayah. Dan barang siapa yang turun, ya man anhum dari akabir, baqiya alaihi, maka tersisa alaihi atas man ismul wilayah, apa nama kewalian. Maka ta' tèngghi rè kan padâ bân Sayyidina Abdul Qadir Jailani misalkan, tidak sampai di situ tetap wali. Yang penting wali. Intaha fil Futuhat. Futuhat ini bahaya kitabnya ini. Intaha fil Futuhat. Wa ja'a fil Firdaus. Dan ada di dalam Musnad Firdaus. Karangan Ad-Dailami. Kumpulan dah, bukan karangan. Hadis semua. An Ibni Amrin radhiyallahu anhuma yarfa'uh. Hale memarfu'kan Ibnu Umar hu akan hadis. "Akrimu hamalatal Qur'an." Muliakanlah oleh kalian akan hamalatal Qur'an, pemikul-pemikul Al-Qur'an. Biasa dimaknai secara zahir itu huffaz. "Faman akramahum faqad akramani," maka barang siapa yang memuliakan man akan mereka hamalah, maka sungguh muliakan man kepadaku. "Wa man akramani," maka barang siapa yang memuliakan man kepadaku, maka sungguh muliakan man akan Allah. Ala, kenapa tidak? "Fala tanqusu hamalatal Qur'an, fala tunqisu." Maka jangan mengurangi hak. "Fala tanqusu," maka jangan mengurangi kalian akan hamalatul Qur'an, "huquqahum," akan hak-hak mereka. "Fa innahum," maka sungguhnya mereka, "minallahi," dari Allah, "bimakanatin," di posisi kada, yaitu hampir hamalatul Qur'an, siapa hamil-hamilnya Al-Qur'an, ayyakuna, yaitu ada ya, hamalatul Qur'an, anbiya, yaitu banyak-banyak nabi, hampir, hampir. Jadi ulama yang dimaksud di situ, hampir. Illa annahum, èngghi hampir pasti. Faqad istadrajat warathata. Illa annahum, kecuali sungguhnya mereka, la yuha ilaihim, yaitu tidak wahyukan kepada mereka. Wa awrada Suyuti fil Jami' Shaghir an Anasin radhiyallahu anhu marfu'an, al ulama, adapun ulama, umana'ur rusul, yaitu umana'ur rusul, penerus para rusul, ala ibadillah, orang-orang yang pemegang amanah atas hamba-hambanya Allah, fihi, dan di dalam Jami' Shaghir, an Ali karramallahu wajhah marfu'an. Al fuqaha umana'ur rusul. Adapun ulama yaitu umana'ur rusul, ma lam yadkhulu fid dunya. Umana'ur rusul, orang-orang yang membawa amanahnya para utusan. Fuqaha itu, fuqaha ulama. Ma lam yadkhulu, Allah, nèka cobaan ka bâ'-abâ'ân. Selagi tidak masuk mereka fid dunya, di dalam dunia, wa yattabi'us sultan, dan mengikuti mereka akan penguasa yang zalim. Fa idza fa'alu dzalika fahdharuhum, maka apabila berbuat mereka fuqaha dzalika akan itu dukhul fid dunya wal itba' lis sultan, fahdharuhum, maka takutlah kalian akan mereka, hati-hati, hati-hati. Wa rawal Hakim an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu marfu'an, "Innakum la tarji'una ila Allah bi syai'in afdhala mimma kharaja minhu." Sungguhnya kalian la tarji'un, yaitu tidak kembali kalian kepada Allah. Artinya, kamu semua itu tidak akan mati kembali kepada Allah bi syai'in, dengan membawa sesuatu, afdal, yang lebih afdal, mimma, dari perkara, kharaja, yang keluar, ma minhu, dari Allah. Apa itu? Yakni Al-Quran. Jadi, ini kan fadilahnya Al-Quran, ya. Fadilah Al-Quran. Fadilah dzikir, dzikir, dzikir. Fadilah salat, salat. Allah. Ya, masing-masing lah. Kalau diikuti sama-sama, aduan maso' sowarghâ kabbhi. Yakni Al-Qur'anu fi muqaddimah Ad-Darimi. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma marfu'an. "Man jaa ajaluhu wa huwa yatlubul ilma, laqiyallaha wa lam yakun bainahu wa bainan nabiyyina illa darajatun nubuwwah, illa darajatun nubuwwah." Enak ini. "Man jaa ajaluhu," barang siapa yang datang apa ajaluh, ajaluh, ajalnya man, wa huwa hale adapun man yatlubul ilma, yaitu mencari man akan ilmu. Orèng teppa'an ngajhi, orèng teppa'an mondhuk, matè. Laqiyallah, maka bertemu man kepada Allah, wa lam yakun, dan tiada, yaitu di antara man dan di antara para nabi, illa darajatun nubuwah, kecuali derajat kenabian. Artinya masuk surga lah. Syahid dia. Wa jaa fil hadis, dan datang dalam hadis, "Innal ulama warasatul anbiya." Sungguhnya ulama yaitu pewarisnya para nabi. "Innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama." Sungguhnya para nabi yaitu tidak mewariskan mereka akan dinar dan tidak juga akan dirham. "Wa awrasul ilma," dan mewariskan mereka akan ilmu. "Faman akhadahu," maka barang siapa yang mengambil man hu akan ilmu, akhada, maka mengambil man bihadzin wafir, dengan ngambil yang sempurna. Qala Ibnul Arabi rahimahullah. Ini lain nih, ini lain. Ibnul Arabi. Bukan Ibnu Arabi yang tadi. Ada alnya di situ. Ini orang Maliki. Rawa Abu Isa anil Fudail. Meriwayatkan siapa? Abu Isa At-Tirmidzi. Anil Fudail, dari Imam Al-Fudail, "Innal alimal amilal muallima yud'a aziman." Sungguhnya orang alim yang amil, yang melakukan, yang mengamalkan ilmunya, al-muallim, yang mengajarkan ilmunya, yud'a, yaitu dipanggil alim, aziman, hale mulia di hari kiamat. Qala Abu Isa. Kabir, berkata siapa Abu Isa akan maknanya ini, akan lafaz kabiran, aziman, artinya kabiran, hale besar, mulia, fi malakutis samawati, di kerajaan-kerajaan langit. Wa hina idzin yakunu kama fil haditsil ladzi rawahu Abu Isa warithan lin Nabi alaihi salam. Wa hina idzin, dan ketika itu, makna yakunu ada, makna kama yaitu seperti, ada hadis kama yaitu seperti perkara yang ada dalam hadis alladzi rawahu, yang meriwayatkan akan ladzi siapa Abu Isa, warithan, yakunu, oh, lo, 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 lo. Yakunu ada man. Wa hina idzin, dan ketika ini, ini makna yakunu ada man. Ada man warithan, yaitu yakunu kepada man. Warithan, yaitu menjadi pewaris lin Nabi alaihi salatu wasalam, li'annal anbiya lam yuwarrithu, karena sungguhnya para nabi itu tidak mewariskan mereka akan dinar dan dirham, innama warrathu ilman, intaha. Ja'alanallah, mudah-mudahan menjadikan kepada kita semua Allah, siapa Allah, mimman, sebagian dari orang-orang, yakhdumuhum, yang berkhidmah man kepada mereka ulama. Amin ya rabbal alamin. Qauluhu la yanbaghi li sahibil Qur'an an yahidda ma'a man haddah. Artinya, orang yang hamilil Qur'an, ulama, ustad, tidak boleh bertindak seperti umumnya manusia. Jangankan hamilul Qur'an, jangankan orang yang ulama, talib saja, santri, tidak pantas berbuat sesuatu yang tidak baik. Ay la yanbaghi an yaghdiba ma'a man ghadiba. Artinya tak pantas an yaghdiba, apa harus marah ya, ya man, ma'a man ghadiba, beserta orang yang marah man. Jhâ' ngoso'an. Aduh, bahaya. Soro jhâ' ngoso'an mon dhâddhi. Apa ya? Allah. Mon ngoso' ya kalowar, artinya sama jellek, jellek ngoso'an ongghu orèng makè kèyaè sapa bhâi yo. Makè sè kèyaè sè mon ngoso'an, ngoso' kèng jhâ' tokollaghi ka orèng, mon ngoso' la ondur. Entar kan orèng kan. Maso' ka dâlem jeddhing, pas nyellem, atowat, Pak. Wow. Wala yartakibu ma'a man irtakab, dan tidak berbuat dosa ya man beserta orang yang berbuat dosa man. Qala An-Nawawi rahimahullah, "Wa min adabihi an yakuna ala akmalil ahwal." Dan yaitu sebagian dari adabnya qari atau hamil Quran, an yakuna, yaitu harus ada ya qari ala akmalil ahwal, yaitu atas paling sempurnanya ahwal, wa akramil syama'il, dan paling mulianya syama'il. Ahwal itu keadaan. Artinya, syama'il perjalanan hidup. Wa an yarfa'a nafsah, dan mengangkat man akan dirinya man an kulli ma, dari semua perkara nahal Quran anhu, yang melarang apa Al-Quran anhu dari ma ijlalan, karena mengagungkan lil Quran akan Al-Quran, wa an yakuna masunan. Ma' pas dhamma. Wa an yakuna masunan an dani'il iktisab, dan harus ada ya hamilul Quran, masunan yaitu terjaga atau dijaga, atau menjaga diri, an dani'il iktisab, dari usaha yang hina. Apa itu? Saporana ta' ènggi. Arowa apal Quran, morok Quran, tapè arowa, anu, ajhuwâl miras, ajhuwâl sabu. Jangan. Alhamdulillah, tadâ', neng. Mon dhâddhi orèng kèyaè, ajhuwâl sabu, fuh. Masyarakat apa ngelentong gini. Wah, harus diturunkan, kan. Bukè, bukè. Jhâ' sampèyan, kè. Kènè' padâ bân sè è Bangkalan beberapa bulan yang lalu, ustad pas ajhuwâl ka morèdda. Ètangkep, ètangkep. Kenapa? Jhâ' ghulâ ta' mabu' tanano nèka. Polè nèka, anu, mon èghibâ adhikkèr sajân oso' jân. Dhâddhi pas èlang ro, èlang. Kurang ajar. Syarifan nafsi, mulia jiwanya. Murtafi'an 'alal jababirah, terangkat 'alal jababirah, di atas penguasa, wal jufah, dan orang-orang yang keras kepala, min ahli dunia, dari ahli dunia. Artinya, orang yang itu jangan merendah kepada ahli dunia, ndak boleh. Mutawadi'an. Saporan-saporan san-mèsan, ya kan. Guru ngajhi, ustad, kiai. Jhâ' ngoso' mon ta' ollè du'uman. Todus. Mutawadi'an lis-salihin. Tawadhu kepada orang-orang soleh. Jangan merendah karena ta' ollè du'uman. Orang-orang yang tokang du'um, ya jhâ' kaloppaè orèng aja. Du'umin. Wa ahlil khair wal masakin. Dan ahlil khair wal masakin, dan orang-orang miskin. Oh. Harus kepada orang miskin itu. Orang miskin nèka maso' sowarghâ kaadâ'. Nè hadis, bânnya' hadis. Orèng miskin nèka maso' sowarghâ kaadâ'. Ketika abâ' kaya, bhâghus ka orèng miskin, ta' kèra sè ta' posang orèng miskin sowarghâ. Ta' ghi, Pak? Ta' kèra sè ta' posang. Ya Allah, abdhina andi' kanca, Ghustè. Sapa? Ji Jailani. Kanca abdhina. Wah, ro soghi, ro lagghu' ghi' maso' sowarghâ, ro. Sessa' ghi', jan. Ampon, ya Allah, ampon, Ghustè. Abdhina kadhâng lapar, èbhânto, ya Allah. Ta' nyaman abdhina è sowarghâ manabi tadâ' Ji Jailani, ya Allah. Oh, iyalah. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Iyâ, apa sè èkasennengngè bâ'na bâgi kabbhi bân Ghustè Allah. Satèya mayu-mayu sarè-sarè Jailani. Sarè bân Jailani. Maso'. Nyaman. Umar bin Abdul Aziz pernah begitu. Umar bin Abdul Aziz nèka alèm, amir, bâri' ghulâ, napa nyamana? Bât-labât ka Kak Zaini, Pak. Kak Zaini, Allah yarhamuh, Tad Zaini. Bâdâ la-bâlâ. Ano, can atom-atom biyân, Cong. Èngghi, Nom. Ano, du'aaghi, Nom. Mandhâr ollèya katoronan padâ bân Umar bin Abdul Aziz, Nom. Masa nèka, èngghi ana'na ghulâ bân bhâkalla ta' kennal sakalè. Mo-temmo neng è pelaminan, can, Nom. Oh, bagus. Dhâddhi, pasèra nyamana Umar bin Abdul Aziz nèka, radhiyallahu anh, katoronan Sayyidina Umar dhâri Sayyid Asim. Tongghâl aba bân Abdullah bin Umar bân Siti Hafsah. Ummina laèn. Jadi, pasèra nyamana tanggi? Umar bin Abdul Aziz nèka apa ngerasa orèng rajâ dhusa karena malolo tako' sala, malolo madâteng olama acarèta napa nyamana akhèrat, malolo madâteng qurra ngèdingngaghi Qur'an, malolo madâteng, pokon luar biasa pemerintahan beliau itu. Sampai tidak ada orang lapar sama sekali rakyatnya. Bukan hanya rakyatnya yang tidak lapar. Burung-burung, hewan-hewan tidak ada yang lapar. Sampai mengadakan pengumuman, sapa-sapa orèng sè nasè'èn lebbi, sabâ' ka pèngghir lorong neng tempat-tempat khusus di mana burung-burung dan hewan-hewan itu bisa makan. Kita malu. Can Umar bin Abdul Aziz. Dhâbuna, "Kita malu ketika ada tamu dari luar negeri datang ke daerah kita, sedangkan hewan-hewan kita itu lapar." Bânnè rakyat la lapar. Luar biasa. Hewan, kan? Umar bin Abdul Aziz. Jadi beliau itu pernah begini. Beliau pas di paseban, di pendopo, pas bâdâ na'-kana', na'-kana' kènè' dâtu. "Assalamualaikum ya Amir, ya Amirul Mukminin." "Salam." Pas toron Umar bin Abdul Aziz. Toron, makonan ka anu, ka orèng, ka, ya, khazinal mal, kalaghi pèssè bânnya' sakantong. Kalaghi pèssè. Èntarè bân Umar bin Abdul Aziz, èsèyom bun-bunna, èsèyom tanangnga. Pas èberri' pèssè bânnya'. Na'-kana' kènè' nè. Pas ètobi' neng kanto, èpatobi'. Ètobi' bân Umar bin Abdul Aziz, tèghâr ngerres. Ngerres. Itu ètobi' rato, èghâjâ'in maksud. Pas sakè', sakè' Amir. Dina makè sakè'. Wa', wa', kèbâ, kèbâ, nèka, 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 kèbâ. Ya, makè tobi' mon berri' sakantong. Èsèyom ètobi' rè kan. Aghâjâ' rè kan. Kèng ètobi' pakellar. Akhirnya pas orèng atanya, bânnya' orèng jâ-rajâ waktu itu. "Pasèra ka'dissa' ya Amir?" "Ka'dissa' Ali Zainal Abidin, pottrana Sayyidina Husain." Kompoyya Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, èngghi, èngghi. Anapa ma' ètobi' bân sampèyan? Malè enga' ka ghulâ. Dhâddhi enga'. Dhâddhi enga'. La, malè enga' ka ghulâ. Ghi' jhâ' nobi' malolo, kor. Berri' pèssè sakanthong. Berri' pèssè mon ghun ètobi' malolo, nangès na'-kana'. Tobi'. Ma' sanèka. Èngghi berri' pèssè bân ghulâ malè pas aghâbây roma, karo. Bâgi ka ummina. Malè otabâ sèra sè aladhinè, ma' pas aghâbây roma, aghâbây roma. Mon ghun malè ghi' mentol pas ètobi', lo ko' nobi' ghi' malè ghi' mentol, du, Ibu. Iyâ, ta' ghân dusan nobi' bhâi la ta' anu. Masa nè, ka' arowa mastè maso' sowarghâ. Mastè maso' sowarghâ. Ma', ghulâ terro èkaènga'an ghu'-lagghu'. Ghulâ nèka amir, ghulâ nèka panguasa, ghulâ nèka mungkin bânnya' salana ka ra'yat, bânnya', ghulâ kodhu nganèka. Sèra orèng-orèng sè èkèra dhâddhi orèng wali, sarè. Jangan sedikit-sedikit. Malè enga'. Mon nè' sakonè' pas padâ bânnya' saja bis nè' sakonè' ka Ali Zainal Abidin. Hah? Padâ bânnya'. Dhâddhi sè napa nano? Mon lagi mobil. Padâ nè' pondhuk Jabir nèka. Hah? Pasial kèro. Takerjhât jhâ' wala rèk. Anon Jabir, pondhuk Jabir, Kè Saudi nyamana. Kè Saudi nèka pon aghâbây pondhuk ghi' morok ka Sarang. Sarang nèka antara dhi kanto ka Bhângkalan. Samènggu du arè. Asapèdaan. Dâri pondhuk ghân terminal. Dâpa' terminal ètètèp, terminal Kudus, pas naksi. Sanèka mon malem Sabto mangkat, arè Ahad molè. Santrèna sèttong, santrè pertamana Gus Majid. Gus Majid Ramajid, pottrana Kè Bayan, Tabata. Abâlâ mator ka abâ'na, "Bâ, Abah Yai ta' andi' mobil." "Apa, Cong?" "Kèbâ, kèbâ, kèbâ, sè biru kèbâ." Kèbâ sè biru soro kèbâ. Iyâ, mon polana panter towa, tapè kan sehat. Coba sehat, ghulâ sehat, kèbâ, kèbâ. Kèbâ, pagghun plat M, coba. Ghulâ sè onèng dâpa' kassa', masra'aghi Jabir. "Bâ, ma' plat M dhin sèra, dhin sapa rè, Cong?" "Èparèngè Ramajid, Bâ, anu, Bâ, anu, Kèyaè." Masya Allah, ma' mobil bisa-bisa. Bâdâ Habib, rè Habib nèka. Ta' mondhuk pottrana. Bânnè pottrana mondhuk kassa'. Onèng jhâ' Kè Saudi nèka sanèka, sanèka, sanèka. Bâdâ Habib acarèta ka padâ Habib è Malang. "Carè anu, Bib, mon andi' pèssè, Bib," padâ Habib nèka roco. "Mè' andi' pèssè lebbi, Bib, ya bâdâ pembangunan korang, Bib. Anu, abângonan anu di budi. Bâ, empa' aghun aghâbây pondhuk, pondhuk kaju. Andi' pèssè 15 juta ya, Bib." Sè nelpon ghulâ 15 juta. "Oh, anu, ko' mon pèssè ta' andi' ya mobil bâdâ Innova. Kèbâ, Bâ. Bân PBKB bân STN kèbâ." Èkonè'è bân na'-kana'. Ghulâ sè telpon pertama. "Mè' mellèya anu mobil, Kè. Pèssèna ghi' bhuto." "Bârâmpa?" "90." Ya, 2006, 2006. Innova bensin, aduh, boros ta' langkong, ta' langkong. Boros. Ternyata ta' boros, ternyata. Èkèbâ kassa', dâpa' kassa'. Mobil duwâ'. Nèka sè èjhuwâl. Ta' lem paju. Mon panter makè bâ'-jubâ', lekkas paju. Nèka sè èjhuwâl. Innova sè èdina. Can ghulâ, "Duh, boros rèya, Ra," can ka supirra, ka Ra Mirzan. "Bhunten ta' boros, Kèyaè. Ngobi' bârâmpa mon ka Sarang nèka." "Bhunten sè ta' boros, sanaossa boros, ta' masalah, Kèyaè." "Dâremma?" "Bensinna bensin aghung, Pak." Bensinna bensin aghung. Bân perawatna, oli napa? Sèra bâdâ ka'dinto orèng. Bân anu mon la olina jhâ' sampè' dâremma tellat, bensinna jhâ' sampè' ta' full. Ya. Pola apa bân ghellâng ghâna ka Sarang. Lebur. Jadi betul-betul luar biasa can ghulâ. Cem-macem anu. Orèng jân tandhâ' ka dhunnya, ètabâng. Ètabâng mon dhunnya. Can dhâbuna Ka' Wahib, ko' terro entar ka Kè Saudi. Carèta sè lap-helap bân Ka' Wahib. Nah. Wa an yakuna mutakhasyi'an, dan harus ada hamilul Qur'an, yaitu khusyuk, dza sakinatin, tenang, yang mempunyai ketenangan, wa waqarin, dan sama. Wa alla yudhillal ilma, dan tidak boleh menghinakan ya hamilul Quran akan ilmu. Fayadhhaba, maka pergi ya hamilul Quran ila makanin, ke satu tempat, yunsabu ila man yata'allamu minhu, yang dinisbatkan makan ila man, kepada orang, yata'allamu, yang belajar, man, minhu, dari ya hamilul Quran, liyata'allama minhu fih, supaya belajar ya man yata'allam minhu, dari ya hamilul Quran, fih, ya makan. Wa in kanal muta'allimu khalifatan faman dunahu. Dan walaupun ada siapa orang yang belajar khalifatan, yaitu khalifah. Khalifah ini, khalifah pemimpin. Faman, maka orang di bawahnya khalifah. Bal yasunul ilma, bahkan yasunu, menjaga alim atau hamilul Quran akan ilmu. An dzalika, dari itu, makan kama shanahu anhu salaf. Seperti an dzalika, dari itu dhihab, dari itu dhihab, kama shanahu anhu salaf, seperti yang menjaga akan ilmu, anhu, dari dhahab, dhihab, siapa ulama salaf radhiyallahu anhum, dari macam. Teka, apa, ulama salaf nganèka. Orang yang alim itu jangan sampai menghinakan ilmunya kepada orang lain karena tujuan dunia. Nah, ghânèka ma'na. Bahkan nganèka, mon èondang, "Ano ka'dinto kiyaè, ana' abdhina kiyaè," can ano, can bupati. Pas sengka sè entara ngajhi kiyaè, jhât pon èsoro ka langghârrâ sampèyan kiyaè. Manabi bisa sampèyan saos, dâ' remma morok ka compo' ana' ghulâ. Ta' èbâghi. La, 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 la. Urusan ilmu. Tapi ya, mungkin min babil makruh tangki. Karena bânnya' manabi ca-kanca neng sè akuliah neng anu, privat. Ana'-ana' SBY, na'-kana' ca-kanca ghulâ sè ngajhâr. Tapi ca-kanca kantor, artèna kennal maksodda ghulâ, bânnè kanca Mekkah enten. Ana' Tri Sutrisno, ustadz dâteng. Ya, seharusnya ndak. Barokahnya Al-Qur'annya juga nggak banyak itu ketika didatangin seperti itu. Nggak banyak. Artinya, kita umpamana ètakdir dhâddhi bupati umpamana. Ghulâ umpamana, takdir dhâddhi bupati. Ana' ghulâ, "Bah, tinggal ghulâ ngajhi kanto, Bah. Ghulâ ta' sengka entar ka langghâr." Ta' bisa, Cong. Mon Qur'an bâ'na kodhu entar ka rowa. Tangki, Pak. Mon Qur'an bâ'na kodhu entar ka rowa. Entar ka rowa. Aro kiyaè, Cong, sè ngajhârâna bâ'na Qur'an. Bâ'na wajib bâ'na ngormat ka rowa. Ta' ollè bâ'na ta' ngormat gara-gara engko' bupati. Karena bâ'na ana'na bupati. Arowa hamilul Qur'an, qari'ul Qur'an, muallimul Qur'an, fid din wad dunya wal akhirah. Engko' bupati, Cong, 5 taon aghi', iyâ mon dhâddhi molè. Iyâ mon ta' sala, kok Gusti Allah. Mon sala, bahaya, Cong. Faqad ja'a an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, "Ya ma'syaral qurra, wahai kumpulannya orang-orang qari, irfa'u ru'usakum, angkatlah akan kepala kalian, faqad wadaha lakumut thariq, maka sungguh jelas bagi kalian apa jalan. Fastabiqul khairat, maka berlomba-lombalah kalian akan kebaikan. La takunu iyalan 'alan nas, jangan jadi kalian yaitu peliharaan atas manusia." Sènga' ulama, jangan jadi peliharaan. Kata Sidina Umar. Wah, artinya, "Irfa'u ru'usakum," jangan tundukkan kepala kamu itu kepada dunia. Jangan. Masih beliya sowaran kiyaè. Wah, jangan, jangan mau. Mon acabis, ta' arapa cabis. Saya pencar-pencaran kiyaè, pencarna. No. Jangan. Mon parlo, soro entar, dhibi' acabis dhibi'. Mungkin ghânèka. Mon kiyaè, ghulâ mon apèlè bupati. Umpama apèlè bupati. Mon ka kiyaè entar dhibi', ta' langkong nyo'on sambung du'a kiyaè. Bagus. Tapè mon pas papadâ bân masyarakat sè laèn kiyaè, jangan. Jangan mau. Jangan mau. Makkèya ma' kaè langghâr, makkèya ma' kaè langghâr. Mon parlo makkè ustad, makkè ustad. Cabisin. Ghulâ mon apèlè, cabisin mon ta' langkong nyo'ona sambung du'a, kan ghi' bâ'. Nyambung du'a. Anu, kè. Bukan. Kèng, karena ngormat èlmo. Ta' langkong, anu, nom. Anu, nom. Makkè anu dhibi'. Lagi. Makkè majhâdhin dhibi'. Nah, ini ada penghargaan kepada ilmu. Jangan bânnè sombong. Dhâddhi lakar bhuto orèng-orèng seppo orèng, bânnè lem-ngalem ghulâ. Bhuto orèng-orèng seppo nga' obâ bhuto. La, Cong, la, Cong, entarè, Cong, mon jârèya, Cong, jhâlân entarè mon ro-oro. Harus itu, harus. Jhâ' pokol rata mon kèya ma' langghâr tokang morok ngajhi. Polana rajâ. Entarèn ngèbâ'aghi ghulâ. Lagi. Ngèbâ'aghi ghulâ, ngèbâ'aghi, oh, saporan mana roko', roko'. Entarèn, entarèn. Oh, itu bahaya. Bukan sombong. Bânnè kèng karena apa? La, la, la. Al-ilm ya, Bu, ya. Dhâggi' ècontos bân malaèkat mon bânnè. Sè contos sapa? Kèyaèna. Jaga aja. Jangan. Wa anil Fudail bin Iyad rahimahullah, "Yanbaghi li hamilil Qur'an alla yakuna lahu haja ila ahadin minal khulafa." Pantes bagi hamilil Qur'an, hamilil Qur'an ulama nèka. Alla yakuna lahu hajah, apa harus tiada bagi hamilul Qur'an apa keperluan kepada seorang pun minal khulafa, daripada khalifah-khalifah, penguasa-penguasa, faman dunahum, maka di bawahnya khalifah. Wa anhu, dan dari Fudail bin Iyad aidan, qal, hamilul Qur'an hamilu rayatil Islam. Adapun hamilul Qur'an yaitu pembawa bendera Islam. La yanbaghi lahu alla ayyalhuwa ma'a man yalhu. Tak pantas bagi hamilul Qur'an apa harus bermain-main. Ya, hamilul Qur'an beserta orang yang bermain-main man. Wala yashuwa, dan yashuwa nèka enten ghi, bânnè yashuwa apa yashu bâcana? Iyâ, napa kassa? Wala yashuwa. Wala yashu, la yashu, dan tidak boleh bermain-main lah, lupa mana asalnya. Beserta orang yang lupa man, lupa akan akhirat. Wala yalghu, yashu ya. Ma'a man yalghu, dan tidak boleh bersikap sia-sia. Hamilul Qur'an ma'a man, beserta orang yang bersia-sia man, ta'dhiman, karena mengagungkan, li haqqil Qur'an, akan haknya Qur'an, intaha minat Tibyan mulakhasa. Telah selesai dari kitab Tibyan, halè ditalkhis. Allah, kitab Tibyan nè' kènè' luar biasa. Qala al-Muhasibi rahimahullah, "La tatakallam bi kulli syai'in." Jangan berkata kalian dengan segala suatu. "Wa la taskut an kulli syai'." Dan jangan diam kamu dari setiap suatu. "Walakin," dan tapi, "undur ma tahwa nafsuk." Lihatlah akan perkara yang ingin apa nafsumu, fa khalifha. Maka bedailah akan nafsu, li'annahu hawaha la yad'u illa ila amrid dunya. Karena keinginan nafsu, karena sungguhnya keinginan nafsu, la yad'u, yaitu tidak mengajak hawa, illa, kecuali, ila amrid dunya, kepada perkara dunia. Fa khalif du'a hawak, maka tinggalkanlah akan ajakan nafsumu, wattabi amrallah, dan ikutilah akan perintah Allah Azza wa Jal, fil kalam, di dalam berkata, wassukut, dan diam. Intaha, telah selesai qaulul Muhasibi fir ri'ayah li huquqillah, di dalam kitab Ar-Ri'ayah li Huquqillah, akan hak-haknya Allah. Wallahu a'lam, sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin.